Laki-laki itu akan mengorbankan hartanya untuk seorang perempuan, sementara perempuan akan mengorbankan suaminya untuk harta. Rèng lakè' nèka rèng binè' ta' kèra èman mon masalah dhunnya, Ka'. Bhender. Sè pentèng rèng binè' ro'-toro' oca', mènta'a napa, Bu, èmellèyaghi ta' èmellèyaghi? Ta' kèra mèkkèr dhunnya, rè, Bu. Rèng binè' demi dhunnya, makè lakèna ta' lè-molè di Malaysia, lo' pa-apa, korban bulân kèrèman ta' ambu sakalè. Wah, kok. Makopa' sampèyan. Coba, coba. Ka', sampèyan, Ka', sampèyan. 5 arè bhâi, ta' apolong bân binèna kan ta' nyaman, ta' ènggi, Ka'? Bânnè urusan anu nèka, urusan kèng rèng lakè' nèka rèng binè' mon jhâu nèka ta' nyaman, Bu. Sementara rowa, Ka', makè sataon ta' apolong bân lakèna, Ka'. Kor pèssèna èkapolong. Bhender, Bu? Ènggi, kok, Ka'? Allah, binèna sapa'an, rè, Ka'? La haula wala quwwata illa billah. Mon ta' parcajâ, sè lekkas parlo napa rèng lakè' parlo ka rèng binè', napa rèng binè' parlo ka rèng lakè'? Nah, rowa makè 2 bulân, no. Wah, atokar lè 3 arè. Nyelèkè polè, rèya. Sarmo kaadâ'. Pan maorip rowa pè-apè nyarè senter, kadhi terro nemmowa marghâ sè nyapa'a. Kèng kadhi ghupo sè nyarè senter, senter sambi èsenterraghi, dâ' senter ollè masè è dinna', rè. Sè binè' nyambit sè tegghu' jiyâ bighina matana, kok. Atokar polè. Enten lakar sanèka ongghu. Rèng lakè' nèka lakar bur-lebburna orèng binè'. Orèng binè' nèka bur-lebburna bânnè rèng lakè'. Mangkana rèng binè' ka'dinto bi' Allah èberri' parasaan tamburuwân lebbi rajâ. Karna ka rèng binè' nèka rèng lakè' sèttong cokop. Mangkana rèng lakè' sèttong nèka ma'lè èjâgâ, èberri' tamburuwân èpacè' rajâna rèng binè' nèka. Mangkana sampè' bâdâ dhâbuwân, dhâbuna Kè Musleh, "Perempuan itu mampu menyembunyikan perasaan cintanya walau satu abad, tapi tidak mampu menyembunyikan cemburunya walau sesaat." Lha mè' akopa' jhâ' rèng lakè' rèya. Yu-kiyu, kok. Ènggi, Ka'? Kan sanèka, Bu, ta' ènggi? Rowa sè bânnya' upload status, ro. "Aku lebih senang kau sakiti aku dengan kejujuranmu daripada kau bahagiakan aku dengan kebohonganmu." Terros, wah, laguna. Aèng mata beng-rembeng. Ngabâs dhika neng-senneng, ta' kowat bulâ manteng, rassa mellèya bhânteng. Karna bur-lebburna rèng lakè' bân rèng binè' ta' padâ, maka è sowarghâ nèka bi' Allah sè èghâbây pamikat. Sè èghâbây pamikat, rèng lakè' nèka èberri' bur-lebbur bidadari, sementara orèng binè' ka'dinto sè èghâbây pos-apos bânnè rèng lakè'. Tapè, "Yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'a wa libasuhum fiha harir." Lakar rèng binè' nèka bur-lebburna angghuyan. Yâ, sè tampa' è bâdân nèka. Nèka nè. Kalambhi. Apa? Nèka sè entara ka acara mangkèn, kalambhi cellèngan nèka molaè bâri' ghi' lagghu listrik kan nèka. Terros ghellâ' ghi' lagghu, èyadhiyâghi dâ' molaè. Iyâ, Bu. Amolaè ghi' lagghu la èyadhiyâghi ghellâ'. Padahal sè mangkata bâdâ Jum'at, amolaè ghi' lagghu èyangghuy tello kalè, Ka'. Bhender, bhender, Bu. Èngghi kabbhi, Ka'. Alhamdulillah, oh, hadir orèng rè. Mon rèng lakè' kamma, mon kaangghuyan, enten. Ka dhunnya, biyasa nèka. Èngghi kalambhi la nga' nèka, Bu, yâ lo' asaragam, jhâ' ta' penting, apa yâ la koca'an cellèng. Makè 3 taon ta' asalèn dâ' rèng tao. Èngghi bângalla wudu, bâcca ghir-pèngghirra mèra, èbâlik cellèng polè, ta' wedrut. Èngghi mon nèka. Oke. Pon, dhâddhi hokom nèka bâdâ hokom akal, bâdâ hokom nèka hokom kabiyasaan, hadirin. Dhâddhi mon ondhem biyasana kèng ojhâna, nèka kabiyasaan. Hokom kabiyasaan nèka bisa-bisa berubah. Ta' mestè. Sè nomer tello' bâdâ hukum syariat. Nah, nèka hukum syariat. Tello' nèka ta' padâ, Ka'. Dhâddhi, mon masalah urusan akal, torè paburu ka akal. Mon urusan kabiyasaan, torè paburu kabiyasaan. Kèng mon urusan syariat, bâri' paburu ka syariat. Karna orèng nèka bânnya' sala pasang. Mon abahas sepeda motor mon ngangghuy aèng, ta' ngangghuy bensin, odi' apa enjâ'? Oh, ta' osa tanya'aghi ka orèng towa nèka, tanya'aghi kana'-kana' TK bhâi tao, jhâ' mon sepeda motor mon ta' èberri'i bensin ta' kèra ajhâlân. Nèka hokom akal nèka. Hokom kebiasaan, biasana mon ojhân, bulân apa? Nèka coma biasana, hadirin. Kebiasaan itu bisa saja berubah. Kadhi mangkèn nèka. Mangkèn nèka dari perakiraan cuaca, sebenarnya hujan itu diperkirakan turun di bulan Februari. Tapi mangkèn bâri' ampon dherres, Ka'. Nèka kebiasaan. Jadi kebiasaan nèka bisa berubah. Meskipun diperkirakan ka BMK nèka di Februari, tapè enten mangkèn nèka ampon toron. Kebiasaan nèka ampon aobâ. Mon hokom syariat, maka kodhu pabâli ka kètab. Kodhu pabâli ka hokom. Dhâddhi, ta' ollè ngangghuy akal. Dhâddhi, mon pas bâdâ orèng matè rè ghu'-lagghu' odu'i polè. Masa odi' polè, ca'na sapa? Berarti nèka hokom syariat èpabâliyâ ka akal. Èngghi ta' atemmo. Sepeda motor mon bensinna èobâ aèng, ajhâlân apa enjâ'? Entè' lè' ghi' tèngghu neng Sulam Sabina, lèro pasang nèka. Berarti nèka hokom akal èpabâliyâ ka syariat. Dhâddhi, mon hokom akal torè pabâli ka akal, mon urusan syariat torè akal nèka sabâ', torè kebiasaan nèka sabâ', torè tèngghu buku panduan, buku syariat torè tèngalè. Dâ' remma ca'èpon kètab, dâ' remma ca'èpon Al-Qur'an, mon la bâdâ è Qur'an, mon la bâdâ è hadis, kaulâ bân ajunan ta' osa mang-mang polè, ta' osa okor bân akal, meskipun akal ka'dinto ta' narèma, meskipun secara akal ta' mungkin. Parkara sè bâdâ è kètab, parkara sè bâdâ è Qur'an bân è hadis ka'dinto lakar ta' kodhu maso' akal, hadirin. Karna ka'dinto urusan kakobâsana Allah Subhanahu. Makè kaulâ bân sampèyan nèka ghu maso' akal, Ka', mon èpèkkèr maso' akal. Èngghi napa èngghi? Kaulâ bân sampèyan nèka lambâ' èdem tabu' rèng seppo binè' bârâmpa, jhâ' 5 bulân kaulâ bân sampèyan. 5 bulân. Tapè odi' 5 bulân meskipun ta' nyoso. Odi' 5 bulân kaulâ bân sampèyan meskipun ta' adhâ'âr. Ternyata èkèrèmè dârâ lèbât tontonan, lèbât bujel. Sehingga orèng binè' ngandung nèka ta' haid. Èpaodi' kalabân carana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ bân sampèyan ta' nèng-onèng. Dhâddhi, mon urusan syariat, torè kaulâ bân ajunan akal nèka sabâ', dâ' remma ca'èpon Qur'an, sè partama, orèng sèdhâ nèka odi' polè, hadirin, bhâkal èpaodi' polè. Ma' bisa odi' polè? Kaulâ bân ajunan padâ ta' ngartè, kèng Allah sè adhâbu. Mon la Allah sè adhâbu, ta' kèra burung, pastè teppa', karna Al-Qur'an ka'dinto buku pandu'na kaulâ bân ajunan. Pon, sè jelas odi' polè. Mangkana kaulâ bân ajunan ngadhebbhin matè ka'dinto sossa, nèka bânnè masalah matèna. Lha, mon masalah matè nèka sunnatul hayah. Sè ghellem matè, sè ta' ghellem matè. Matè nèka kaulâ bân sampèyan ta' bisa èpèkkèr lanjhâng. Mala mon kaulâ pribadi, sè sossa bânnè matè, sè sossa mon ta' matè. Soro molaè kaadâ', ro. Soro molaè kaadâ'. Nyangguwa kandhâ pangara kok, ro. Panitia, nyarè'aghi sepèda terraghi. Apa kaulâ kandhâ orèng bânnya' kandhâ laèn kaulâ nèka. Ca'na sè sossa mon ta' matè, kakak. Sapa sè ngonjhâng sè aghellâ' ghi' buru, yo? Hah? Kok èjhâng tuan rumah, nè? Ini beri berkat soro molè, kadang. Lha kan ghi', rè, kaulâ bân sampèyan mon èkandhâi matè sossa, kan? Mon pas sampèyan ta' èpasèdhâ, ghellem sampèyan ta' tè-matè. Apa èkalakowa, Ka'? Èngghi mon pagghun omor 30, mon pagghun 40, jhâ' manossa nèka aobâ jhân towa. Èngghi, Ka'? Mon la omor 90 makè ngangghuy silbâr SD pagghun kèro' jhâ' la pola. Pagghun ngol-ngol, makè bâdâ lagu, "Pasang gigi palsu kembali muda lagi." Ngodâ polè, kèng ta' nèng pangèkè' tèttel jiyâ. Èngghi konè'è. Èngghi kaulâ bân sampèyan. Torè mon ta' matè napa èkalakowa? Manossa nèka mon èkandhâi matè sossa. Justru mon kaulâ sè sossa nèka mon ta' matè. Mon pas orèng matè kabbhi pas odi' bi'-dhibi'ân dâ' emma'a, Ka'. Ètè'-dântè' ta' tè-matè. Mayu. Tèdungnga ngoronyo. Kakanan nyaman, adâ' kakanan nyaman. Sè mènè mon kadhibi', apa sè èkakan? Yâ enjâ' ta' osa kadhibi'. Sakampong sè dhisa pao palèng adâ' matè kabbhi sampè' omor 150. Napa èkalakowa, Ka'? Èghuwâ TV, rabung la. Apa ta' èngghi mon la omor 100, Ka', lo' bisa. Sèng pasa'an lo jhâ' marè tarawih langsung kalowar. Ta' ngajhi, tè. Oh, loppaè kacamata, Cong. Kakè lo' bisa, tè. Wah, la. Mon lo' ngangghuy mastak, yâ, aka acangka, Cong. Mon Qur'anna kacangka, kèng mon 100.000 yâ temmo ka mè' kèno' kacamatan. Durjân. Mon è kanto kan jung sara. Apa jhâ' tambâ ngèlang kèya mendhân. Tèghâl, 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 ta' napa. Tèghâl kor ta' la-nyala. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ajhâman makè asello'an, iyâ la ta' wodhu. Rèng lakè' nèka asello' jhelling ta' jhelling, padâ kèng mon rèng binè', ka' mon pas asello'an rajâ. Aè bâi tonju'ung rèka. Jhâ' makè ta' parlo pas dudu, lè', pèrèng, lè', alè'. Anapa laèn? Cara berpikirnya tak sama laki-laki bân perempuan. Nèka, ku bâdâ sabedhâ. Benar, benar. Apa? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Oh, neng binè' nèka, apa sè beddhâ, jhâ' cem-macem. Mon lambâ' dâ'-adâ', teppanè pello aghili beddhâ. Jhâ' beddhâ modâ, beddhâ pipa rowa. Anabit makè teppanè pello, yâ ta' èlang. Yèn-yèn. Yèn-yèn, potè makè pello ta' èlang paghun potè. Kèng pan ollè 3 bulân, pas konglèt bân mowana yèn-yèn. Mangkèn, MS Glow. Bu, bâdâ krim pagi, bâdâ krim siang, bâdâ krim malam. Mon sampè' mellè bân lulurra, 1.750.000. Sè lakè' kaos sabâ bâdâ bâca'anna è budi, "Istri glowing, suami gering," gitu. Yâ, coma cè' la bhârâng larang, Ka'. Wuh, ngadirep, potè, tèra', lècèn, lala' nyabâ' ngolosot ka bâbâ, dâ. Mangkana binè ghulâ ta' èmellèyaghi bi' ghulâ, Ka'. Polana pas dâgghâ lècèn, tako' ghulâ pan nyèyom tabâlâccar, toro' dinah. Adâ' soro molè kadâ' kèya, adâ' duwâ'. Papolong bân sè dhisana molè. La molè, molè kadâ'. La molè. Molè. Wah, sajjhâm la. Wis. Monjhâng polè. Aè patoto ka satèya. Hah? Embuwi. Iyâ, mon rèng binè', Ka'. Bisa ghi' mènta embuwi nèko. Korang ngabit, Bi'. Mayu èpaabit, Ka'. Iyâ, jhâuwân ghulâ, Ka'. Iyâ, dinah makè dhi', mon kèdhi', ghulâ kèdhi' katolang. Pon. Dhâddhi ghulâ bân ajunan hadirin, mangkana mangkèn nèka. Ana ma' parlo akompol. Karna bâdâ parkara sè parkara nèka èsebbhuttaghi è dhâlem buku panduan bahwa orèng matè nèka bânnè matè pas marè, tapè orèng matè ka'dinto èpaodi' polè. Mangkana, almarhumah Salina binti Bunawi odi' è sèttong alam sè nyamana alam barzah. Odi', bânnè sèdhâ, jasadda sè èbâ' è dhâlem kobhur, tapè errohna èpaodi' polè. Èentarè bi' kaulâ ajunan mangkèn èrebbhâi, èdu'aaghi, èdu'aaghi, ènyo'onnaghi sapora. Maka, kalabân sadhâjâ kagiatan ka'dinto, almarhumah Salina ka'dinto èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, bânnè entar ka orèng matè ghulâ bân sampèyan mangkèn. Entar ka orèng odi' tapè alam ampon ta' padâ bân kaulâ ajunan. Jasadda takar ancor bâdâ è kobhurân. Tapè kobhurân nèka alam dhunnya. Sementara errohna bâdâ è sèttong alam sè anyama alam barzah. Sè alam barzah ka'dinto ghulâ bân ajunan ta' onèng. Kèng erroh ka'dinto èpaodi' sareng Allah. Sè erroh nèka bhâkal salamet kalabân kagiatan mangkèn. Èdu'aaghi, ètahlili, èmaca'aghi Yasin, pas èsadhâkaè kadhi mangkèn nya'-bânnya' nèka. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan ketika sèdhâ budiyân, bi' na' poto padâ èyaholè jhughân. Ma'lè kaulâ bân ajunan padâ salamet. Amin. Dhâddhi, tuan rumah, Abah Haji Suli mandhâr dhunnya sè bânnya' sè èpakèrèm, sè èghâbây biaya nèka. Ya Allah, èghântè'è kalabân ghântè sè langkong samporna. Ajunan sè entar sè hadir, molaè ghellâ' adhânte', molaè bâdâ Jum'at sampè' samangkèn ta' angghuliyan sampèyan. Sekitar 3 jam sampèyan toju', molèya todus polana berkat marè ngala'. Bâkal nèngghi, kan ghulâ nèka sampèyan terros-terros. Ghulâ makè apidato sampè' kol 5, sampèyan ta' kèra molè. Kan todus sè nèntènga berkat bi'-dhibi'ân. Lepas apidato sampè' kol 5, pagghun dâ' iyâ, Bapa'. Kèng dâpa' ka bengkona jâ ghulâ èpèsowa. Colong Holil cè' lanjhângnga. Arapa, Ka'? Billahi tengnga potongan setuju kok, Bang. Ketika kaulâ sareng ajunan ngobângnge kendaraan anyar, sepeda motor otabâ mobil, sepeda motor, mobil ka'dinto diikutsertakan buku panduan. Dhâddhi, sepeda motor nèka mon anyar, sanèka jhughân mobil mon anyar nèka bâdâ buku panduan sè ngatur terkait masalah sepeda motor bân mobil nèka. Dhâddhi, ghulâ bân ajunan ta' ngartè ka sepeda motor nèka, ta' onèng sepeda motor nèka èyettap olina sanapa bulân sakalèyan, ta' ngartè. Kapasitas kaceppatan 80 nèka bâdâ è gigi tello' napa gigi empa' nèka padâ ta' onèng. Kèng coma mon la noro' buku panduan nèka pastè teppa', pastè ta' kèra kalèro. Sapora, ghulâ bânnè sales sepeda motor. Iyâ, enjâ', ghulâ pidato sanèka tako' nyangghu kèng ajhuwâl sepeda, bânnè. Nèka jhâ' sakènga orèng ngapeccet ètoro' dâri jhâuna ghâllu kassa'. Mon langsung ka sè roga tako' ablunteng sampèyan malè. Ketika sepeda motor ghulâ bân ajunan anggep la ngobângnge Jupiter. Jupiter nè kan Yamaha. Yamaha nèka dâri Jepang. Mangkana polana dâri Jepang ènyamaè Yamaha, jhâ' sakèng dâri Arab ènyamaè Ya Mahmud kassa'. Sampèyan sè ngobângnge sepeda nèka mon anyar, ada buku panduan nèka. Harus direm dulu berapa kilometer, terus sanapa kilometer harus ganti oli, terus kapasitas kecepatan. Ka'dinto bâdâ peraturan. Sèra sè noro' ka buku nèka, meskipun ta' onèng ka sepeda, ta' ngartè mesin, ta' onèng carana sepeda, kèng mon noro' buku nèka pastè teppa' sampèyan. Apa-napa sebab? Karna sè aghâbây sepeda bân sè aghâbây buku nèka orèng sèttong. Sè aghâbây sepeda ka'dinto ngartè, bân sè aghâbây sepeda nèka sè aghâbây buku. Karna sè aghâbây buku bân sè aghâbây sepeda nèka sèttong, sè aghâbây buku nèka sè palèng ngartè ka sepeda sè èghâbây, maka mon ètoro' èssèna buku pandu'na sepeda nèka pastè teppa' ghulâ bân ajunan, meskipun ghulâ bân ajunan ta' ngartè ka sepeda bân ka messinna sepeda. Atolè ghâllu mon bâdâ mobil, mayu. Ètèmbhâng penasaran, kèra, apa sè lèbât? Makè ghulâ atolèyaghi, yâ, mayu. Pokokna dhâggi' mon bâdâ trek, ambu ajhelling ghâllu, ghi. Dhâddhi mon pas bâdâ mantan lèr-kalèran, pangajiân torè pas ambu molè, ghulâ pas terkaghi rembong kabbhi marè. Ponapa maksodda, hadirin? Kaulâ bân ajunan mon abahas urusan sè berkaitan masalah orèng sèdhâ, sè berkaitan kalabân alam laèn sè ta' padâ bân alam dhunnya nèka. Abahas kobhurân, lebbi-lebbi abahas akhèrat, nyo'on sapora. Napa-napa polè ajunan sè mèrengngaghi, Kholil Yasin sè akandhâ ta' tao ka alam kobhur. Ta' onèng. Kaulâ ta' ngartè ka alam kobhur nèka, ta'. Sapora, bâdâ alam kobhur, bâdâ kobhurân. Mon kobhurân nèka alam dhunnya, Ka'. Kobhurân nèka iyâ pao-palè lao' nèka kan bânnya' kobhurân. Tapè alam kobhur nèka kaulâ bân ajunan ta' ngartè, hadirin. Karna alam kobhur ka'dinto alam sè laèn sè ta' padâ bân alamma kaulâ ajunan. Kobhurân alam dhunnya. Kobhurân nèka bâddhâna jasad. Sementara erroh bâdâ alamma, nyamana alam kobhur, otabâ sè èsebbhut kalabân alam barzakh. Bâdâ è ka'dimma alam barzakh? Padâ ta' tao, makè ghulâ jhâ' lo' toman entar. Abâ' jhâ' ghellâ' mon penasaran, mangkat sampèyan. Kèng jhâ' jhâk-ajhâghân, ghulâ binè ghi' ètong ghi' na. Napa? Nèka leng-celleng bânnya'. Dhâggi' ghi' sambi èling-jhelling apa napa cocok karo bukenna marè nèko. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi kaulâ bân ajunan ta' ngartè, hadirin. Abahas orèng matè. Èngghi zahirra orèng matè ghi' ka'kessa mon sè paddhâng bân tèngal. Tapè kan kaulâ bân sampèyan ta' onèng. Bagaimana sepeda motor sè èsabâ' bensin bisa keluar kokos pas ajhâlân? Kan ta' ngartè prosessa dâlem nga' napa. Paddhângnga karo kèng masang bensin, mon èberri'in aèng, ya ta' odi', kan karo sanèka. Proses è dâlem nga' napa ta' onèng, nèka bhârâng sè ta' paddhâng katèngal. Coma mon la atoro' buku panduan sepeda, kaulâ bân ajunan pastè bhendher, hadirin. Sanèka jhughân abahas orèng matè. Kaulâ bân ajunan abahas orèng matè nèka, maka ta' ollè bahas kalabân akal. Karna akal kaulâ bân ajunan ta' ngartè ka orèng matè nèka. Mon terro onènga orèng matè nèka dâ' remma, abâli ka buku panduan, karna manossa nèka èsabâ' ka alam dhunnya, bânnè coma èghâbây orèngnga bi' Allah, tapè bi' Allah èghâbây buku panduan. Bâdâ buku sè ajhellassaghi tentang manossa. Kadhi napa manossa nèka ma'lè saè? Kadhi napa manossa nèka ma'lè salamet? Baik è alam barzakh otabâ è alam akhèrat. Meskipun ta' toman dâpa' ka alam barzakh, kèng mon buku panduan nèka ètoro', hadirin, pastè bhendher, ta' kèra mangmang polè, jhâ' gu-ragu polè, kor buku panduan ka'dinto ètoro', ghulâ bân ajunan bhâkal salamet. Ponapa buku panduanna? Bâdâ duwâ'. Sè partama Al-Qur'an, sè nomer duwâ' hadis. Duwâ' nèka buku panduanna ghulâ bân ajunan. Pastè teppa', pastè bhendher. Karna sè aghâbây manossa, ka'dinto sè aghâbây buku panduan. Sè aghâbây buku panduan Qur'an bân hadis, pastè palèng onèng karna sè aghâbây kaulâ ajunan. Mangkana mon Qur'an nèka ètoro', mon hadis nèka ètoro', ghulâ bân ajunan ta' osa mang-mangmang. Tang emba' sè matè salamet apa enjâ', yâ? Tang embu' sè matè salamet apa enjâ'? Ta' osa kèr-pèkkèran, ta' osa bhungkar kobhurânna. Mon atoro' Qur'an bân hadis, ta' osa mang-mang polè, sè sèdhâ nèka bhâkal salamet. Amin. Sè partama, hadirin, ghellâ' buku panduanna èbâca bi' kaulâ ajunan. Napa sè partama? Ghellâ' bâdâ dhâbu sanèka sè èbâca. "Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin." Nah, kan apal mon Mubin nèka. Jhâ' la ka Mubin tok, ta' apal. "Inna nahnu nuhyil mauta," kami akan hidupkan kembali orang yang sudah mati. Kaulâ bân ajunan ta' ngartè orèng matè nèka dâ' remma. Kèng buku panduan adhâbu, orèng matè nèka èpaodi' polè. Mon sampèyan pas bâdâ abahas, masa odi' polè? Ta' osa orèng pao palè lao' sè parcajâ'â. Dulu zaman sahabat, Nabi Muhammad sè adhâbu dhibi', Nabi Muhammad sè madâpa' dhibi', bâdâ orèng sè lo' parcajâ, hadirin, jhâ' orèng matè nèka èpaodi' polè. Sèra? Asi bin Wa'il. Ketika toron ayat, "Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu." Orèng-orèng matè nèka bhâkal èpaodi' polè. Asi bin Wa'il nèka ngala' lendu', kobhurân ghu ta' pas èkarkar, Ka'. Marè èkarkar, tolang bânnya', jhâ' la orèng matè la abit. Ghu ta' pas èlong-polong tolang è dâlem kobhur nèka, jhâ' sakèng mangkèn èbâdâ issak. Tolang-tolang nèka pas èghibâ dâ' ajunanna Ghustè Kanjeng Nabi, èghibâ ka Ghustè Kanjeng Nabi. "Ya Muhammad, ayuhyi rabbuka hadhil 'idhama ba'da ma baliya wa rama?" Pangèran sè kemma sè maodi'a tolang ancor padâ bân rèya, Muhammad? Mara jhâ' cèk-lècèk, masa' tolang ancor atal-talan padâ bân rèya bisa odi' polè? Nabi Muhammad ta' ajâwâb, Allah sè ajâwâb. Jâwâbânna pagghun èsabâ' è surah Yasin. Napa dhâbuna Allah? "Qul yuhyihal-ladzi ansha'aha awwala marrah, wa huwa bikulli khalqin." Pokok mon kron-rosaghi tokang dhâggi' nèka, torè pamarè Yasin kaduwâ dhâggi'. "Qul," jawab Muhammad, "yuhyihal-ladzi ansha'aha awwala marrah." Sè bhâkal maodi' tolang sè ancor, jâ. Alladzi ansha'aha awwala marrah. Zat sè aghâbây dâ'-adâ'na lambâ'. Anapa mè' ta' èjâwâb? Kabâlâ Muhammad, sè maodi'a polè Allah. Enten ta' èjâwâb Allah. Tapè Muhammad kabâlâ, sè maodi'a tolang sè ancor jâ, Zat sè aghâbây dâ'-adâ'na lambâ'. Anapa mè' èjâwâb sanèka? Kaulâ ajunan ma'lè mèkkèr, mon Allah aghâbây dâ'-adâ'na dâri tadâ' pas bâdâ bhâi. Tokang. Kaulâ bân sampèyan dâ'-adâ'na tadâ', èghâbây pas bungkol sanèka bisa. Napa-napa polè mangkèn kaulâ bân sampèyan la bungkol nèka ancor pas èpabâliyâ polè ta' bisa. Jepang bisa aghâbây sepeda motor, hadirin. Dâ'-adâ'na sepeda motor tadâ', bi' Jepang èkaghâbây. Masa' mangkèn sepeda motor la bâdâ rantai pegghâ' Jepang ta' tao mabecce' rantai? Kan ta' maso' akal, cè' aghâbây rantai bâlâmbâ' Jepang tokang. Sepeda tadâ' bi' Jepang èpabâdâ, mangkèn sepedana la bâdâ, sekkokka matè lèca'. Mon matè ghârrâ kan, bâ sekkok. Empuk rè lo' tao, bâdâ duwâ' matè jâ, Bu', bâdâ matè ghârrâ, bâdâ matè lèca'. Sekkok. Bu, la torot ka lo' parcajâ sampèyan. Apa ghulâ nèka tokang ka sepeda mon kalowar-lowar, Ka'? Bahaya kakak nèka. Sekkok, Ka', sè matè lèca' nèka sekkok. Kan sekkok nèka lakar bâdâ mon matè, bâdâ sè pas matè ghârrâ, bâdâ pas lèca', kan? Dhâddhi, Dhâddhi mon Jeppang aghâbây sekkok bhâi tao. Napa-napa polè mangkèn sekkok kèng matè lècca', pas èpabecca'a polè bi' Jeppang ta' tao. Jeppang bisa aghâbây sepeda motor. Masa' mangkèn sepeda motor la bâdâ, sepeda motor rosak pas Jeppang mabecca'a ta' bisa. Mangkana bi' Allah, "Qul," abâlâ Muhammad, "yuhyihal-ladzi ansya'aha awwala marrah." Mon orèng mangmang, bâ' bisa odi' polè. Lambâ' dâ'-adâ' aghâbây bâ tokang Pangèran. Dâri tadâ' èpabâdâ. Napa-napa polè mangkèn bâdâ kèng ancor dhâddhi tolang nèka èpabecca'a polè pas Pangèran ta' bisa. Jelas? Dhâddhi kaulâ bân sampèyan ta' osa mèkkèr. Masa', iyâ masa'. Ta' osa masa', buku panduan sè adhâbu nèka. Ta' kèra lopot, karna sè aghâbây manossa nèka, sè aghâbây buku panduan, Allah sèttong. Dhâddhi, mon ca'na buku panduan èpaodi' polè, odi' kaulâ bân ajunan. Kèng bâktona bânnè samangkèn, bilâ ghu'-lagghu' bhâkal èpaodi' polè sareng ajunan Allah Subhanahu. Jelas? Pon, tung nèka. Dhâddhi, kaulâ bân ajunan sè partama, odi'. Masalah kehidupannya seperti apa? Wallahu a'lam. Odi' kaulâ bân ajunan nèka napa, wallahu a'lam, ta' onèng. Karna nèka parkara ghaib. Karna ka'dinto parkara sè lo' paddhâng kalabân tèngal. Cuman kaulâ bân ajunan ketika abahas masalah alam kobhur, ketika abahas masalah akhèrat, torè akal nèka sabâ', hadirin. Nèka bânnè urusanna akal. Karna akal kaulâ bân sampèyan ta' toman onèng. Akal kaulâ bân sampèyan ka'dinto coma arekkam parkara sè ètèngalè kalabân tèngal. Mon bi' tèngal lo' toman ètèngalè, ka akal nèka lo' kèra maso'. Dhâddhi akal nèka torè ta' osa ghuna'aghi, mangkana è dâlem kètab hokom nèka bâdâ tello', bâdâ hokom akal, bâdâ hokom kabiyasaan, bâdâ hokom syariat. Nèka ta' padâ tello' nèka. Bâdâ hokom akal, secara akal, hadirin. Secara akal, aèng nèka aghili ka attas napa aghili ka bâbâ? Aghili ka bâbâ nèka secara akal nèka. Bâdâ hokom kabiyasaan. Biyasana mon ondhem kèng ojhâna. Tapè hokom kabiyasaan nèka ampo ta' padâ, Ka', ampo laèn. Tor kadhâng ondhem ta' ojhân, tor kadhâng tempona nas-panas, pas ghârrâs, pas ngoca' rèng pao-palè lao', "Uh, ojhân panas, kana' bâdâ'â carok ngaraè." Kan èngghi, kan? Kan sanèka rèng Madhurâ nèka, ca'na sapa sè mon ojhân panas bâdâ'â carok, Ka'? Pon, napa kalako mon pas ta' tè-matè kaulâ bân sampèyan? Sossa, hadirin. Sossa. Mangkana kaulâ bân sampèyan, kapan jân seppo nèka, hadirin, nèngalè nèka solap, karna alès èlang ngalto' mon la omor 90. Bâtanggi. Ta' osa abahas laèn, nèngalè bhâi. Nèka solap mon la omor 90. Sè alès nèka ngarapas. Mangkana orèng seppo nèka mon nèngalè ètambâi alès. Anan sapa deh, Jong? Anapa ma' ètambâi? Solap. Aro mon dhing-dhângodhân, Jong. Alès tebel-tebel, ro pas ècokor, èpadâdâ sakalè, deh. Dhing, Jong. Ngallè pondasi, kok. Bherri' cakar ayam, yu. Pas eccor alès, jâ. Malè ta' ngalto' kèya. Ayo, jâ' èpakattas, deh. Orèng seppo nèka polana tadâ' alès ètambâi. Sapa rè, nah? Dhâddhi, kaulâ bân ajunan sossa nèka mon ta' matè, hadirin. Mon pas omor 150, yâ, Ka', kemma, Ka'. Mon ghi' omor 40, kor pagghun 40, makè kaulâ ghellem ta' tè-matè, ghi. Kèng mon omor 100 dâ' emma jâ' makè abinè setrum matadâ', nah. Bâtanggi. Ta' mon ghi' mangkèn. Dhâddhi, kaulâ bân ajunan sè èbahas nèka bânnè masalah matèna. Ma ba'dal maut. Marèna matè nèka kaulâ bân sampèyan salamet napa bhunten, hadirin? Kèra-kèra kaulâ bân sampèyan mon sèdhâ, sèdhâna kaulâ bân sampèyan nèka marèna bhâjrâ napa bhunten? Nèka sè èkarèna. Mon masalah matè, hadirin, kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap bâ'-abâ'ân, setiap sè anyabâ pastè matè. Napa-napa polè sè anyabâ, Ka', pas ta' matèya. Makè ta' anyabâ, mon marè odi', matè. Dhân jhâ' pamolè rè, arè bahaya kèya rè. Jhâ' pamolè ghâdhâ, jhâ'. Napa-napa polè manossa sè anyabâ? Maksod ghulâ sè ta' anyabâ, mon marè odi' matè, bhungkana pao rè, Ka', rè. Wah. Lha bhungkana pao nèka kan ta' anyabâ, kan? Kèng polana odi' makè bhungkana pao matè, hadirin. Bhungkana ghedhâng rè ta' anyabâ. Kèng polana odi' makè ta' anyabâ, pastè matè. Napa-napa polè sè anyabâ nga' ghulâ bân ajunan nèka? Mangkana, kaulâ bân ajunan, bânnè mas'ala matè. Tapè, samoghâ'â samarèna matè, kaulâ bân ajunan èpasalamet sareng Allah. Amin. Mandhâr èpabhâjhrâ'â bi' Allah. Amin. Mandhâr maso' sowarghâ kabbhi. Amin. Mangkana, Allah makon dâlem Al-Qur'an sanèka. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. Ada sebagian manusia yang minta kepada Allah, "ربنا آتنا في الدنيا حسنة." Ya Allah, kaulâ patèngka hajhâttaghi è dhunnya, èpasoghi bi' Allah, èpabânnya' pèssèna, èpatèngghi jabatanna. "وما لهم في الآخرة من خلاق." Èng è akhèrat ta' andi' bâgiyân. Jhâ' ghetton mon mangghi orèng kafir pas sogiyân bân rèng Islam. Jhâ' ghetton mon bâdâ orèng ta' abhâjâng mobilla bânnya'. Kaulâ bân sampèyan sè abhâjâng andi' sapèda tung rantaya pegghâ' tok leka. Ma' tabhâlik, lakar bâdâ orèng nèka bi' Allah èsabâ' è dhunnya nè'mat, tapè è akhèrat ta' mèlo, hadirin. Mangkana jhâ' ghetton mon bâdâ orèng kafir ghi' soghi, sementara orèng Islam rat-malarat. Lakar sengaja, "سنستدرجهم من حيث لا يعلمون." Lakar èsolak bi' Allah dâri jhâlân sè ta' èka-sangka, èbâghi kabbhi, Ka', èbâghi. Orèng mancèng ro èberri' kakan kaadâ', Ka'. Mon sampè' èkakan bânnè, yâ. Gherreng marèna è attas bâjân. Orèng mancèng sè nyangghuy èberri'i todi' kaadâ', èberri'i bânnè kaadâ', èberri'i. Mala bânnèna èmellèyaghi odhâng ro. Èpanyaman bânnè, kèng mon sampè' èkakan bânnè, yâ. Yâ potthon. Mujair. Mangkana mon bâdâ orèng kafir, wah, mobilla bânnya', perusahaanna bânnya', pèssèna bânnya', koca' bi' sampèyan, "Mujair jâ ko'." Mon koro ngoca' mujair, mè' ètokon la, Ka'. Dhâddhi, kaulâ bân ajunan nèka jhâ' ghetton, hadirin. "ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار." Sabâgiyân polè manossa nèka bâdâ sè mènta bânnè coma è dhunnya. "ربنا آتنا في الدنيا حسنة." Apa polè sè lèbât, Pak? Mè' la ètolèng. Sabâgiyân polè bâdâ sè mènta, "Ya Allah, dân ghulâ è dhunnya patekka hajhâttaghi, وفي الآخرة حسنة, è akhèrat ghulâ pamaso'aghi sowarghâ, وقنا عذاب النار, bân jâgâ'aghi kaulâ dâri apoy naraka." Anapa mè' ghi' èberri' "وقنا عذاب النار"? Mè' ta' lè mènta sowarghâ bhâi. Sanèka, Ka'. Mon abahas maso' sowarghâ, rèng pao palè lao' dhi budiyân maso' sowarghâ kabbhi. Mon abahas maso' sowarghâ nèka, sowarghâ kabbhi, sampèyan abhâjâng, ajum'at ghellâ' ajum'at. Èngghi, kan? Ku bâdâ rèng ta' ajum'at mon kanto, jhâ' ajum'at kabbhi. Ta' padâ mon dhaèra lowar, tèngghu mon Jakarta, maghi Jum'at lar-kalèr. Tempona maca khotbah, pagghun è lowar, sè ajhâlân, pagghun ajhâlân, sè ajhuwâl, pagghun ajhuwâl, kè'-lakè'. Kèng mon è Katapang, pao palè lao', mon la Jum'at khotbah, dimma bâdâ rèng kè'-lakè' bâdâ è lowar. Adâ' bâdâ è bengkona, Ka', èngghi. Bâh, yap-siyap. Yap-siyap. Berangkatta ka masjid. Khotbah nomer 2, roh. Abu, è roma ka lao' ka dâjâ. Nyangghu nyarè siwak. Nyarè apa, Ka'? Dâmma korèk ongghu, yâ. Yâ, aroko'a sè berangkat ka masjid. Lo' pa-apa, sè pentèng jhâ' aroko'a è masjid, mon aroko'a è jhâlân. Oh, pa-apa, ta' èngghi, Ka'? Pon, kanto nè, sowarghâ kabbhi budiyân, hadirin. Dhâddhi, mon abahas sowarghâ, orèng pao palè lao', pagghun maso' sowarghâ kabbhi. Amin. Masa' pastè maso' sowarghâ kabbhi? Ompama alako dhusa, makè alako dhusa pagghun sowarghâ. Ompama alako ma'siyat, makè alako ma'siyat rèng pao palè lao' pagghun maso' sowarghâ. Makè ahli alako kajhubâ'ân, pagghun maso' sowarghâ. Kèng èporpor ghâllu ka naraka. Dhâddhi, mon masalah sowarghâna pagghun maso' sowarghâ, tapi dibaccu dulu. Dikursap dulu. Dhâddhi, mon masalah sowarghâna pagghun sowarghâ, jhâ' sampèyan nèka iman, jhâ' sampèyan nèka alako bhâghus. Kèng, mon ta' atobhât, yâ èporpor ghâllu, yâ. Mangkana ghulâ bân ajunan bânnè coma terro sowarghâ, tapè terro ta' nyeddhinga naraka. Mangkana du'ana, "ربنا آتنا في الدنيا حسنة," è dhunnya pasalamettaghi, "وفي الآخرة حسنة," è akhèrat pasalamettaghi, "وقنا عذاب النار." Dân ghulâ è akhèrat bânnè coma mènta'a sowarghâ, ya Allah, tapè ghulâ nyo'ona jhâ' panyeddhingngaghi ka naraka. Ta' kèra kowat, Ka', nyeddhing ka naraka nè. Ta' kèra kowat. Dâ' remma sè kowat, mon apoy mangkèn sè bâdâ è kanto nèka kokos palèng attassa naraka. Naraka nèka apoyya bânnè konèng, celleng, Ka'. Orèng maso' ka naraka nèka ta' osa ka naraka, nèka panèka kokossa bhâi potthon. Jhâ' kokossa sè è kanto kassa. Potthon tolang nè. Polè nèka ancor, potthon ngolothak. Tapè bi' Allah èdhâbuwâghi dâlem Al-Qur'an, "Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghairaha liyadzuqul adzab." Dâpa' ghâ kokossa, Bu, potton. Kèng kapan potton kolè' nèka è naraka, èpaanyar polè, beccè' polè nga' nèka. Èpapotton polè, beccè' polè. Ma' èpabeccè' polè, mè' ta' terro potton. Liyadzuqul adzab, ma'lè èghâressa panas bân sakè'na. Mon kapan potton èterro potton, iyâ ta' panas kèya, la, jhâ' la potton. Èpabeccè' polè, ma'lè panas polè, ma'lè sakè' polè, èpaghântheng polè. Mangkana kaulâ bân ajunan mandhâr ta' nyeddhinga ka naraka makè sakejjhâ'. Dhâr maso'a sowarghâ. Lah, mon la maso' sowarghâ, sowarghâ nèka kebbhun, Ka'. Kebbhun sowarghâ nèka. Mangkana èkoca' jannah, jannat, jannah ka'dinto kebbhun, kebbhun-kebbhun, bânnya' pepohonan, wa'-buwa'an bâdâ kabbhi. Jannatin tajri min tahtihal anhar. Sowarghâ nèka kebbhun, hadirin. Terros, ka'-bhungka'an buwâna jâ-rajâ. Tajri min tahtihal anhar. Sè è bâbâ nèka aghili songay-songay. È sowarghâ nèka songayya nèka cem-macem. Kala songay aèng tabâr, aèng tabâr kabbhi. Sè dâjâ'ân polè maddhu, maddhu kabbhi sè songay nèka. Dhâddhi songay-songay maddhu. Sè dâjâ'ân polè susu, susu kabbhi. È bâbâ bânnè cellot. Mon cellot, sapa sè ngènom maghi susu? Dhâddhi è bâbâ nèka bâto yakut, bâto marmar. Dhâddhi songayya nèka ta' kotor, hadirin. Bi' Allah, pas èdhâbuwâghi, "Yuhallawna fiha min asawira min dzahabin wa lu'lu'a, wa libasuhum fiha harir." Sè nomer 2, "Hurum maqsuratum fil khiyam." Pas èsadhiyâi bidadari-bidadari sè tè-potè, sè ra'-tèra'. Madhirâ, pas kan naradhâng ca'èpon ulama. Bidadari nèka sakèng dhâri potèna, sakèng dhâri konèngnga, naradhâng, Ka'. Bidadari nèka mon ngènom, aèng sè èènom nè. Wah, ko. Dhing sampèyan berkattè tas-tas èpatadâ'. Wah, andi' orèng apidato nga' ghulâ nèka, jhâ' sakènga sepeda motor, sepeda motor ajhâlân, Ka'. Dhâddhi parlo bensin. Mon sampèyan kan sepeda motor èparkir. Bidadari nèka mon ngènom aèng dhâri lèsan sè aghili ka bâbâ nèka peddhâng, sakèng dhâri potèna. Mon pao-palè lao' pas aèng dhâri lèsan sè aghili ka bâbâ peddhâng, jâgâna tèdung ajhâlân, yâ. Ta' kèra pas kèng bâdâ konèng padâ bân bidadari, hadirin. Dhâddhi bidadari nèka èsadhiyâ'aghi sowarghâ. Pas atanya nè'-binè', "Eh, mon rèng lakè' èberri' bidadari, mon rèng binè' pola èberri' bidadara, yâ?" Bhunten, hadirin, ghulâ ta' mangghi katerrangan bidadara è dâlem sowarghâ nèka, sè bâdâ bidadari. Ma' coma rèng lakè' sè èberri' bidadari. Rèng binè' mèlo napa budiyân? Hadirin, ayat lakar duwâ'. "Yuhallawna fiha min asawira min dzahabin wa lu'lu'a wa libasuhum fiha harir." È sowarghâ budiyân èangghuyin ghellâng-ghellâng soko dhâri emmas, wa lu'lu'a bân mottèyara-mottèyara, wa libasuhum fiha harir. Kalambhi-kalambhina dhâri sottra. Kaulâ atanya'a, mon èghellângè sokona kalabân emmas, èberri' mottèyara, pas èghellângè tanangnga, èantèngè, èkalongè, kalambhina sottra, nèka rèng binè' napa rèng lakè'? Rèng binè'. Sementara rèng lakè', "Hurum maqsuratum fil khiyam." Èberri' bidadari-bidadari paraban sowarghâ. Untuk rèng binè' napa untuk rèng lakè'? Rèng lakè'. Ma' ta' padâ nèka. Mon rèng lakè' mè' èberri' bidadari, mon rèng binè' mè' èberri' è dhunnya. Karena secara fitroh, rèng lakè' bân rèng binè' nèka bur-leburna ta' padâ. Rèng lakè' nèka bur-leburna orèng binè', sementara rèng binè' bur-leburna nèka dhunnya. Pèssè, emmas, angghuyan. Betul ya, ko? Mangkana, Ka', rèng binè' nèka pamellèngè ka rèng lakè'. Mellènga dâ' remma kapan alakè bârâs. Kèng mon rèng lakè', Bu, la andi' binè, pas ngatèla' rèng binè' raddhin. Ku ta' sarong ngolo' so teddho', Ka', jhâ' lor ghâbun. Hah? Bu jhubâ'-jhubâ'aghi, ko. Kaulâ abhilâ sampèyan nèka. Alè' èbâghi abinè polè, èntè' ghâllu, Ka', jhâ' endherra. Lakar bur-leburna ta' padâ, hadirin. Rèng lakè' nèka bur-leburna rèng binè'. Ya, maksodda bânnè rèng binè' laèn lebur ka sampèyan, Bu. Èngghi. Sementara rèng binè' nèka bur-leburna bânnè ka lakèna, tapè dhunnya. Èngghi. Èngghi. Mon rèng lakè' nèka sapora, napa-napa polè sè ngodâ makè sè towa, Ka'. Mon bâdâ pètè' pas atokar, bâdâ pètè'. Adhu, katamoyna. Enjâ' mè' la bâdâ panemmo dimma sè, Ka'. Bâdâ sampo sanèka. Alhamdulillah, cè' padâna bân Durjan mon dâ' iyâ dinna'. Tanggi. Ampon tengnga malem, ro pas amonyè. "Wuk, sapa matèya, jè?" Tang sapa sè mon amonyè wek-kowek bâdâ orèng matè, jè? Cè' Sorbhâjâ adâ' monyèna wek-kowek orèng padâ apatèyan kèya. Dhâddhi nyangghu malaèkat maot, nyangghu akatèngka wek-kowek jiyâ bi' sampèyan. Ah, bâdâ sè ajâwâb, "Enten, Kèyaè, ongghuwân, Kèyaè. Kaulâ 10 taon noraè, mon bâdâ wek-kowek amonyè, pastè bâdâ kapatèyan. Bânnè marghâ monyèna wek-kowek. Sampèyan nèka andi' parsangkaan ka Allah, mon bâdâ wek-kowek amonyè, bâdâ orèng matè. Parsangkaanna sampèyan nèka bi' Allah ètorodhi, karna lakar Allah adhâbu neng hadis qudsi, 'Ana 'inda dhonni 'abdi bi.' Sèngko' jâ' apacang parsangkaanna rèng pao-palè. Mon èsangka matè, èpatè'è bi' engko'." Dhâddhi, mon bâdâ orèng matè, bânnè marghâna monyèna mano', sampèyan sè nyangka bhâkal matè nèka la bi' Allah ètorodhi. Dan kaulâ abuktèyaghi hadis, bhâdhân kaulâ serrèng kacarèta nèka. Kaulâ toman ngobu wek-kowek nèka. Èberri' orèng. Èsabâ' iyâ dâ' langghâr bi' kaulâ. Kaulâ messen ka nè'-binè' bhârâng, sè ngajhâk artè'è nè-bânnèyan. Wek-kowek rè la amonyè. Makè iyâ ngangghuy colo'na dhibi' ko bi' kaulâ. Makana iyâ la amonyè. Sè ngajhâk artè'è, bân malem amonyè. Wuk. Wuk. Sampè' samènggu haram adâ' orèng matè. Ollè 10 arè, wek-kowek ka matè dhibi', ka. Ngarai tè'-dântè' orèng ta' lem matè, ko, nga'. Enten bânnè, èng bi' ghulâ kaloppaè ta' èpakanè 2 arè, ka. Èng kaloppaè, ka. Mungkin kaloppaè kutus. Wek-kowek. Orèng tadâ' matè, wek-kowek. Padâ tolè ghâllu, Ka'. Ini sè èrasanè dâteng. Ijâ' makè ta' iyâ sè katolè, atolè kabbhi sampèyan. Ètèmbhâng ghulâ dina'aghi, mayu atolè nèko kèya, ko. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Adâ', hadirin, mangkana ta' ollè ra-noraè jhubâ'. Sè nèka rèng Madhurâ, jhâ' rèng Madhurâ nèka pas la bâdâ'â bhâi. Mon bâdâ rèng matè, "Eh, Lè', aèng matana jhâ' pateppa' ka mayyidda." Ara mon teppa' ka mayyidda aèng mata. Bâdâ sampo sanèka. Ta' ponapa, hadirin. Aèng mata nèka teppa' ka mayyit nèka ta' ponapa. Sè ta' ollè nèka mon niyahah, meratap. Sampè' nangès pas abhulunthèng, sampè' mugbug dâdâ, sampè' nyebbhit kalambhi, sampè' aghundhâ obu' nèka ta' ollè. Nèka berarti artèna ta' tarèma dâ' ka takdir Allah. Pas aghulu è tanèyan. Nèka niyahah nèka sè ta' ollè. Sè ta' ollè polè dhâbuna ulama, mon èwasiyattaghi, sènga' mon ko' matè tangès, pacè' kajâna, iyâ, nèka sè ta' ollè. Mungkin nangès biyasa, ara maghi teppa'. Jhâ' la bâdâ bâreng Madhurâ. Mon bâdâ orèng matè, abu, bânnè sibuk maca Yasin. Sè lakè' ghu ta' pas kalowar, tako' bâdâ kocèng, pas èoddhâk salar-kellar. Arapa, Ka'? Bâjâ kocèng, Cong. Tako' èlèngkaè kocèng, mayyit. Arapa? Jâgâ polè mon lèngkaè kocèng. Mon orèng matè nèka èlèngkaè kocèng, jâgâ polè, jhâ' oddhâk. Nyarèyaghi kocèng pabânnya'. Ma'lè sè matèya burung. Mon èlèngkaè kocèng jâgâ polè kan. Kapan matè, lèngkaè jâgâ polè dâ' iyâ. Burung sè matè, matè polè nyarèyaghi kocèng jâgâ polè. Apa jâ' sengka malaèkat maot sè nyabu'â nyabâna mon dâ'. Padâ ta' nèng lèngkaè kocèng kan, temen. Tao nemmo. Enjâ' mè' andi' tao kètab-kètab apa jâ'. Sè pas bâdâ orèng matè lèngkaè kocèng bisa odi' polè nèka. Hah? Oh, kètab Somala. Allah, santrèna ma' lampir dinna'. Berarti termasuk ghi' bâdâ nasabân kala gondang bhâreng kan. Allahumma sholli ala Muhammad. Bhunten, dhâddhi, enten, Ka'. Nangès, aèng mata aghili ka mayyit nèka ta' napa. Sè pentèng ta' niyahah, ghi. Kèng pon sampè' pas acorrèng, pas aghulu, aghulubuk, pas sellap, dè. Èyènomin, sadar polè. Nangès polè, aghulubuk, sellap polè. Èyènomi, sadar polè. Pola kèng ngarejjhâng kakè, Bu. Engko' ro kèng nangès. Nèka biyasa, mangkana jhâ' la kapatèyan ro jhâ' nangès. Èngghi, kan? Kèng pon pas duka rèng-cerrèng. Kakè, Ka'. Jhârèng bâri' ghi' mellèsat. Ya, ya, mon sanèka rowa sè ta' ollè, pas aghulu ka bâbân bhuruma, èkala' dâgghâ ta' èkollè. Lha, jhâ' sè ta'. Ya, pas aghulu ka bhuruma. Abu, kapan sè lakè' èpèkol, noro', ah, noro'. Ngaran nyanggu entara ka Jombang lakèna jhâ' noro', noro'. Jhâ' nètegghu' jhâ' ngoca' noro', jhâ' nèkattèngè jhâ' ngoca' noro'. Iyâ, polana nèkattèngè ngoca' noro', aro. Coba la pas ocol, kala noro' nè', noro', noro' kowa. Padâ emma' amarèna jhâ'. Cè' bukka' nèka ghibâ molè, kan. Pènter ngala' sè larangan sampèyan. Arè mon èbukka' dâpa' ka roma èjhuwâl ta' paju, Ka', iyâ. Marè bukka', oh, tèghâl sakalangkong. Langkong, Ka'. Sakalangkong. Allahumma sholli ala Muhammad.